afio mai ke ile. Vai se afio ke ka. Ka ko la masih. Ya. Apa foi fofo. Halo. Ya, kaki sebelah. Tahu masuk harus full. Ya. Ei, ai, pa ia whakawhawha. Le kupua ma le maoka. E whia ai le pāle mea. Ma le mamalu o le vaenga whawhai. Ma lo le soifua. Ma lo le langi e mama. Le langi wholau le angalalei ma le lofa kukasi. O le kapau sile le langi. Lewa ka kofisila whai pua mangu. Hai leo pua mala. Ka kofisila whai le lofa ma le angalalei. Kasi o le kapau sile o le langi. Wasa o koko whama malo lo le pong sa e tapetini. Le loko ma le maa fau. Pe ka kou keulia le kaya fau. Ia la ia o le kua. Malo le fau, malo langi fo lauling ei kaya fau. Wa le mamalu o le vaenga whai. O le whakua le kua sa moi. O kas. Ionga sui whai pule mai le limas fulkas. Malo le fingau. Malo le kawiwi. Malo le kawaka. Malo le koa mo le whakokoa. Le wai mangu whai wau. Ia manguia ringa yaso marka ko mafkak. Ya, dah poi pai. E manga kua I lau lako. Le manga pai pai vat. O le kuia, o le kui mangua. Fai mai a chile vai whakulau. A chile lima e whakulau. E whape ngāle ngangor kai hao marasu. Mā kou ke whakulau ak. A wale paia mā warunga. Fiola fionga I le li pāribia. Fiola vaenga whau whai. Lewa kako fisila whai pua mangua leo pua mala. I le lofa ma le anga le lei kukasi o kako kapau sila la langi. Mā kou ke whakulau le mauka le ngai. Wale fiola fionga le pāribia e whapefo. Le mamarua se ese suyo. Vaenga whau whai. Whakura whai le pēa ma vai kongu. O le ele o whareaka. Lewa songa kako kapisa ai le kai au malaso. Fo iare we inga I le kua. Peo ambe kako ke fuafua ia I le aso ma le aso. A le o makasi ma fuafuanga le kua. E le ai se me kau. E le ai se me kaungu. Wa manguia ko whaiva. Wa manguia ka poinga. O ngau le kua malanga whafoefoenga. Ro koutou I pua ma so mako ora. Lewa kako fisila wha ia I le kai au ngei. I le langi e mamama le so I fua maka ngofie. Ia vi ia pea le kua.
Wai alu le nge aso kako kalangoa le lofa mo le anga le leo le kua. Ele lilo ele lang. La foa ila ia le au whainga aluenga kokofi. Male ku papaia. Lo la kou le anga aluenga whai. Lo la kou ngoa mangu. Sa moa ngei kai au mai lua. Au wase manguia lau kene. Pe ia pe oia e wha. Le mau kua sa mako kalangoa. E kusai maringe yaso maraka ko mafukanga. Sa koe whakua inga mako e mako kama. Awal fa mia ka ko upu. E mongi ma fa maong. Wa so ore ka yao ya singa yaso fa so ore mafukanga. E whekalai ma sa ngoe kalangoa pa ia ma maru o maoka marawa. Le ai se mea nga visi le mako mai kanga. Ele sa mako whamkalanga. E usi kai mako li whakuanga le mako kama. Kusai mo nge yasu. Ore fa marau lau mai or pa ia or kaulangi nga poko le kumaro. Fa sa le nga ngumara fa. E fa nga kar mako mafu. Sa o ko fa fonga la kala. O mai nga o. Ko ke koi ba aya mai ke wa fio. Ele pe pera kala kala o ko sai. Asha, lango le kumaro. La fiore ko ngo ri or fanga. La ko fam ka makua fa le hanga sa le murianga. Fio ko fam la inga sa ko fa. So le ma pu. Ala va fusanga. Le sori. Kalenga ya ka ka ma pu le fa fikum sa le murianga. Fio ko la fam va fusanga. Fio Ringa paia la fo. Vai changi al mkof kalai. Le pula le u e fo le fa le lo am sa le murianga. Paia ka ko ngano le kumano fa sa le nga ngur fa. Le lo se e ai ma ko ma ko ra. Mai ka le lo ko ma le lo fa. A fo wa ku le fa nga malanga bar ku fa ma ngai ke ka lo fa. Ka lo fa lo ko saukia. Loko puia. Ingo sia. Fai. Le ar kari wa mai le kua ya so le ngai markaya. Ma walunga le fai e o ilano. Ma ga kua le ro. Le kupunga mai le va fa ngofo ali. E ya fa mo nga la to ngai. Mai le ma wala lo ku le ma wo. Vi ya le kua nga lo nga we ka penga ba sangi. Lo kasi. Sa fefengo ai papea le tauanga. Lua lima. Sa le maua sa kasi. Maua kasi. Lua hongo lo lima sa fapenga o kako iai. E ale kausanga le ngai maranga fai ngā whiriwhiringa. O le ale kalimaya le kumalo. O le ale kalimaya le ko whaama le whau koukanga. Lele wa mai le kua le whaliari ko ol se furu. Ua mumau. Pelea, ya, ele se mea kako ke mika mikai. Ai ka ko fa pe ai fo le kua o yaku ya ke o le vinga le fa mangu ma le fa se kai me o ka pena mo sa ngia mo la fa nga pele ya yumi sa ma ko fa mo kalanga ai le kua le ma ko o mai ya sangwang la nga sangwang le ma ko ka ma tangi fa pupu pa o le aso ale nge o aso upu fa kalai o aso kalango ai pa ia mo ma ya pula ma ku bua Kwa mara ka wa inga kai mara va fonki. E so mara va fangua, fo mai kulang. Sa ora sa la ua. Mara la ngi nga sai do. O pa ia fa ka fam, ko ia fa ka ko ia. Pe kai. O le ale ave le mo se sa mako fam kalanga ni vai ngoda. O mako lo mo sa ia se fa kuanga ka ma kua. Wa lo fa fo. Le nga ka ka nga va se mano lo ka ko fe do kai au. Wale fa prenga, wale fa inga, mole fa moi. Pa pelea, ona mako kam fa ya. Le asa mako kam fa ya, le so mako kikele au no mako pale. Ka ko fa ya le upo fa faraka, pa wia ai o le pea. La wa fiora le pale mia. Filifilia Samoa. La ulia le maria koa. La wa kea, o lo kai va forces bi. O lau ko whalea,
O le whaalolonga foi lea le kumalo. Ke o kusi lea lua afe kala. Tai whaaloalo. E le ngalo apia si o ngavao. O le mamalu le sao whainga ka kongei ko inga. O le kupao ki ngā makamaikai. Pele sa mako wham kalanga. E manga kua le loko. O lo iai le mafukanga ki ngā. Wa ngā sa mako me alofa whakauwa. E kaua inga whaika ngui ai. E afe kāla. O mako le apa ingisi o vaenga. Sao mako wa ai mai le kiwi makulanga whapenga. E la iki le whalinga isi konga ngā mako vai ai. O mako whapelea. E le o mo o mia kama ngā mo le kai miai. O lo mo mia se ka lai whakingo ai a ka kofua whanga whai o le geiaki. A pelea o le mako me alofa lea. E lua se furu afe ka la. Le aku le kako vai ngā whaupai. Ia mo fua whanga whakingo. Lua se furu afe ka la. Le a whaikaua ngā inga. Whaikaua nge pe a koe ke o mako oa e koe siaka le a koe. Whaaloalo. Tai ranga lei. Ya, ele whangaruinga fo ia fia sionga vau mako kama. Le mako ke ngofu. Ia whapele sa mako kalakea. Ele ka ia la ufio ngai wha. Ia wanga se me whakau wha. A whape fo ia e wako e koe ka biroa kui ko inga ele a whainga lea. Ai kaua inga tila mai le. Te kako mafukanga. Wa whaaloalo lo kumaro. Tai. Ia wa mai asa mako fam kalanga. Tai. Langa upu matangi o kangaka sa ili o le kua e foa. O le ale foa, ia le kua ngai kai hau malaso. Ia vi ia lo nganga le lei mo lo ngalofa. Tai. Mako fape ai fola ia mo le nganga le loko maulalo. Ko mai ai mangufa mangianga o le famo i moe mo le aso a kai hau. Tai. La wa fionga ale pa le mia filfilia. Oi fo ia la fa palinga le aso a kai hau. Ongi a vea mangi ai au ngale ka ko malo e ala minska fonga fikalai soi pa le mia mo vaenga o fa penga. Fa au penga inga o ko ele atua. Oi fo wale o ia le fa soa e fa ia so le ali. Tai. O venga ngau ka mi ai ai kilo I mau popo akiri ka ko vaenga. Ka ko mai fo le sili ma ka tanga le lopo o ko nga. A ka puai vaenga le tai mo mua. Pele ala ma ko fam kalanga inge fa ma fa loinga tsekala po tsanganga. O mangula ngai aso ka ko mafukanga. Anga le leile ko pui mo kia lo ko soifua. A ka ko ye ngai aso sa u ya ko mo aso akayao. Ia fa penganga ye le lofa mo anga le le ku kasi o ka ko papa usili o langa. Ile usa ma ko fam kalanga. Ia manguia ka pao le ku malola ka ulangi po. Le ko ngori o le fanga. Kofa masua e fa pe foi ko le forma va fusanga ma maru le fare podu male ku ma lo fa sale le anga o le mako ka no ku le maranga nga falo manguia kele le ngai Malo. Malo fitalai sengi e mai tau ale tai au nei I lau fa le nga fulu le au longo fa va ko I pai on mo ka le o nga mangaku le I kai au maringa vai ngore aso ia mali maia pa io ku malo se o li liu ai makau ole malu ka po inga wal pa io kala le ia me se foi malu ka ko inga male nganga fa lo alo ia ku sa mau ia pa pe foi la longa fofua ia o aso fa pengei ele ku ua I lalo ele si fiku pula o lua o fiku pula o kumua aro kakalo le mwenga le ngai kai au ma le nganga falo alo fatamba mo fa wo o sola e kumu le falo alo ele au ngango alu loa ia e ngalo la lu kapo inga o le mele o kakalo aku ma le nganga falo alo ia o feo ia ile ko fa ma le fa ko kanga ia no sunga e fai pule ia ala fo mai ngai kai au wa mamalu le so wa mamalu le ku malo
o se whakau aku rea mane anganga tumu le whaalo alo. Whaafitai. Whaafitai whata. Whaafitai lufi lufi. Sa le aula, ia lewa e whaafonga wa umana whaatau a tūmua. Ia na ala whakuia ia ke o kou foi puleongo i salawhai. Ia i sau kou whingalo ma le anganga whaalo alo. Whafkai le muenga i lo whaalo mai. Ia. O laua vanga whakalai le makua whakalai a sengi. O puleongo lava le ngā. Whainga kāngo e si i se mako kala. Ngā fōi wa e kai o mua mako whapelea. Ia puleongo. La fōia i a kumua e mamalu ai le kako whafsanga inga i a wale a fio mai la inga kaulangi. Ka pa au mai inga i polo pui pui le ku pula le la o ngā sengi. O ia makua whakalai. Kai ngange fōi le mamalu i a sala murianga. Se mako kala aku le ava male mingao. Whaafitai sa le aula. O le mamalu lava ne a wā puleono i salawhai. Whaafitai le whaalo alo. Whaafitai le anga le leile maenga o le tai au. Ia, ka po i maia. Ia le pai o le kalanga a koa. Ia, mga umia sa o kou whamongianga. Ia o ngā whai ele o se kako kala mane anganga whaalo alo. Ia, whaafitai whesolai. Ia manatua ua vela le whala o whai alofa fōle tātou tūmalo. La mātou tapo i atu ma le matua le usoli. Ia e whapea fōle la au mwhausia ia ai ono. Ia lele malia lau tūtia. Tai. Tai. Sengi. Ka pafua le se kuli wa vale. A mai kauri kai au le ngei wa e whikalai whaalo alo. Wa e whikalai a wale pai o le kumalo le kou whai a inga makapau. Ao se whau kau kanga wale ma malu o le kumalo. Wa mai kauri kai au ngei wa umanga e asa inga le susua le vau. Wa uma foinga e kakanga le ala wale a kungu uma le forasa. Wa e ami leu ka mamao. Wa e ami leu ka laka. Aur kai au ngei se wa fele lei ma paka mang fungua ai se a. Ne wa fa fale ali seu. Pa ia ma walunga o le kumalo. Lau fkalainga ngei kai au sau kausa ili po fea se mea o ke uia kuai. Po fea se vai a ngie ma fai o ngu pipi ia kui lau kau au. Ai se a. Ne wa e sisi la kumua o le kai au. O pa ia ma mamanu o le mauka ngei. O umanga e faa ka o oko. O mga kule le so. O le fkalainga ili kia. Ua ki alo longo le seunga ngi kai au mare aso. Au mga kulea. Le a ko ia le pua mo ngala e pe o le upo e fai le moko salaia. Wa le wa umanga e asa inga mango ku ma ku sibio. Pa ia man mamalo le mau ngai. Kalo fai le kukula au mai o le mamalo le kumalo. Au mga ku le basa le ko folau mai ai. E le whaingo fie. O le vasa wa fola ula. Wa whanga wai soifu o kupu makamale i o le atulu. Ai ar kai au ngei. Whaafikai lea kua leo wa kali o kako manga onga. A wanga le kali o kako makai. Se mangunga se whaulanga le so ama e whaila ku yama. Peanga le fingalo i aide kua. Ai whaafikai o leo wa kako whieilo ai mga whikau soifua. E pei o whakalenga i a leo kongi kupai kea. O le aso ma le whamoe moe ma le lea wa kau le ai o la penga. Ua kingi pa o ngei aso. Fo i lalivi inga lo kako makai. Le lofa maleanga leo le tua. O le so. Lea ua sila mi o pa i o kalanga lea le fionga le parimia. Le fionga le fonfkalai ma le sui fonfkalai. Le sui kai fongo. Ai mesi le kako vaenga whau fai. Ai le ngaka i lea ua sila mi o pa i o lau whainga wenga mai fafu. Kako lango mai akungu mau. Papea pa i o kai fongo e fia e luas fuma leongo mai akungu fafu. Nau kou whalo alo mawalunga. Leo fa kingo le so. Malo fa kai. O le ea se kawi ma ko ke kawi ai lo ko wang le le.
au le maku kakalo ia o le akua monguia no iai fa mongianga fa monguia ma koe fa kukumu meu fa ngoinga ongo lo ko mangaku ka ko vaenga fa fai me la fionga le parembia pa kai leu wa fio mai makana mai au o le malosi lava le kapua inga ka mama kua or ko yu kai le o vaenga fa pai la fionga ia kea leu ka ko la ru sil fai kai au ia fa kai au le so fa kai mo dang le lei malau ko falo langa malunga ia leo maki e ai ngai ku or ka ko wainga o fa pele o skala solai ia la kamu fa ya kun ngai vaenga fa pai ia awase me alofa wale afio mai makala mai au o lo ko fa kamari ile e afe kala o le ko fa le ngai ku o le ku malo i pai ia ingam ka pau ia mese la kalenga sengi e afe kala or ko fa nga a kala au ele kulea ya leo ka pengainga la fionga le pandemia ya malvaenga fa fai loko pasese ese fulu afe kala ya penkar pa ya inga mkapa au le kumalo ngai ke kausi sengi ya ole me alofa lea alvaenga fa fai awal pa ia inga e afe kala pe ato ele ngalo oer kamam kuor ka ko vaenga fa fai e ai mga ku maulunga le fionga le pandemia ia marka ko vaenga ia o lo lafo le limo se la kala sengi malof kala ngai vaenga le aso le awo fa fonga ya fionga le pandemia mar sui pandemia ma fionga fonga kala marka ko vaenga ia wale vanganga alwal mamau o le fekue papula e kausi ai pai ai puleonga i sala fai me le fa kai kelea ia lo lafo le limo se la kala ia le leile tu le yaso pai ia mawalunga ia ingam ka pau ia manlangi awal pai ia ke ko ka maoro ku malo ia le leile tua la kalenga sengi man malu falo polunga ia ku malele awar ka usinga pai o ainga au nge solo fue pe nga usia lo wak pongeu ia manguia ke le yaso ang le leile tua la fionga le pandemia o ko le sila le pandemia ia ongolo ia ki ke favor nge yaso ia olef a pepa yorkala ia man malu nge va nga fai o fa pe dia le ale kalisua i kongol mauka pa ia mawulunga ka ko ikumalo ongolo ia ngisi o fa nga solo mai o ka ko asinga pe dia ko ka mofkanga le la moli aku ri awalo ko paia malo ko malo kali ali sua ia o se kala le anga le mele ku nge yaso ia ai mo se ola sola i malanga nga falwalo pa tai la lole la falwalo le mo ngai va ngor kaya blas lo moi lo ngoal fa fonga mar falongo mar maka wa o mako mai kau mai mongingo mar ko ia vaga ka para kalenga o fai ai no kalenga le moenga fai o faka mo mori yo mai pa bia mar ko ia ma o lungo vaga fa yo lang pa o lungo dia da ele sa mako fa mkanga se o lenga ngero mako o mai ya awaia mo mako sa ba mai o lenga ngea awaia kasi ai foi alo foi tau fa ngape le fa ukang mako le kilo ni se vaina pol ai go mako kilo le vaina le e fe kawile le mo fu kwanga tai tai mama ka ko vaina e ka lo fai o le ngea le fiu mai ya sengi saula ia malo o le o ko o mai o le o fai ko fa inga mo kula fa pela pele o lo lo mar makamu sai marka ko ma ka ya o ku foi matanga i awe ke fia poko ko i ma kua le nga fa manguia le ma kua e ke manguia tai ai o ya ka ko le mo lo sa ngo ma se mangaku le loa e nga mua ma ni era le moenga o le afa pe nga o fai tai la le ko ya se ma ko ka tai
Mangufa I fo mai langi leo le kua. Ia mau pea ngau whau kou kanga wāre kou sia leo lor kako. Whaftai. Sa mahu koe karangoa kule mare nganga whāruaru. Whaftai Whāmari sengi. ainga ko whai ainga. Mare kumano. Maso kako vai vai e whapea koe whare kou. Ia, ore mako kule koe karangoa kule nganga whāruaru. Nguia kako atu. Ia vi ia le koa. Ia, sengi. Ia, o le la kuaku le whionga whangwhakalai. Ia ua. Whaftai. Ia, le la saungo aku le whionga whangwhakalai. Ia, wale a whio mai makalamai au mele ngā. Whaftai sengi mo tu whatalai tu so ne yaso le voi ufa tari foi tau le unguanga. To whai a whisola. Ia o pa ia lea uale tai vai foa. Ia manatu a ile nei tae ao ia numu watu ia pa ia le tu malo awar pa ia le tu to ngori o fanga to le form va fusuanga awar pa ia le taulangi le ia se sinati to e fa popo ma to es ele o lala atu le afionga le li pale mia watu la ia tu foi le afionga le suita te fono ia male suita tai o le tato ainga nei me ane fa penga nga vale le maita watu moloto maita mai le afio atu le afio ngal sui fo talai o tu o le usoni ia fo sanga ia ai mai se foi o le la au fausia ia ai ono wa ana ala avele fa tau va ai ngal tai se tau mo ia tu asia nga fa tai le yasu wa ami tu ngalu fa tio o tu apa ia ono le masina o atole le yasu e leo se taimi mua le nei o tātou whenua i ei whaasala le anga whā. Ave pere vi inga i le atua le soifua o le tamā o le tūmalo, o le tōu taia leo le maota whono. A o le tōu taia fōi lea o le tātou a inga vaenga whā upu whai. Sa mātou savali atu le nā pālota i le lua o lua tasi o le ale tali nau tō mai nau tōu topule i a tea lea mālo whāwhitai. Tātou toe wheiloa i nā masina o tuana, o le afo le tali le o tau o mai, o lo tau whātua tuanga lava le tasi. O whaasale le anga whāfoi, ia tasi le suri whāwai o le tātou a inga le o iei. Māua mātou tani tonu, i lo tau alofa ma lo tau wanga le le i lo tau tofi. Ia o mātou toe upu e whaere whātau wai mo mori e tuaile nganga whāwhitai lo fionga i le ripane mia, ia ai mai se foi o ta iulo le tatou vaenga whao. O tea, e sa inia i aile tō whāre pāne mia. Ma le siri anga lo tatou ainga aisea, e le whālolo a vale se nuu mani tū malo tū lou ngangana. Ia le au tō mori mawina. O tea foi tū lou ale suafa ma le vamalo le tatou tū malo, e vavalo lau tō tofi. Aisea, le angana ma le lea tea le pāle mene tō te ifi uma ala o. La o atu. O le melea ia e fia whai ia e ale anganga. Amu ia voi le nei ainga mo le tātou ainga. O le alawe mauri tō wae mai eini tō tai o le tātou atunu iai. Fasiri iai le tō whasa ili malana siri anga. Whamanuia pēr le tua e lau soifua tea. Tuluini aso lau soifua. Whare tino ia e siri ni wha au penga ina e whare anganga. Manuia le tātou tu malo. E lua whawhalo polunga ma leo buenga. A toe fo iatu le la asia la vasa ia awane ia i peau tāma ni peau langa. Tau nuu male manu ia e lo tātou tū malo tātou toe wheiloa i tae au. O ai fo ila atari mau tātou tā ria tae au. Whātau tonga ia vi ia le atua. Ia o le upulea e whai aile vai vai. Whai mawhonga tau mori le fionga le pānimia, sui pānimia. Sui tai te ifono ma le sui tai tai. Ia ai maise i mātou uma. O lau te atu lo tu tau mawhtanga pe ona whetalai lo mwenga tele peititi ia awane ia i tātou le vi inga fo i le tua manuia toenga le nei aso ma le nganga whaloalo. Le koe siri sikala, la kako whapenga ai o mawhai o penga i tāroa. Le mātarsano fo i whamanguanga bakulanga umara mako fo i malia o mako ro. Kako mawhukanga i nge yaso. Ia manguia kele nge i ato markako. Mawhukanga.
si le